Halo? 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 Ševa? Ko je? Teja, A? sretan ti rođen. Pa dokle? Ješ čuo? Molim. Nemoj se smijat. Šta hoće svinja prokleta? Malo se uši popravi. Uši su ti prešklempave. Vidiš Ševice kak su djeca draga, Nevina. Dobro. A to je stvarno lijepo da djeca zovu. Ma nemoj na djecu vikat. Ma kak ne bi vikal? Ma viš da su draga i osjećaja. Ma to je mala Ševica, Teja. A? Ševa, uši su ti prešklempave, ne mreš se tako... Uši kurac! Vidiš kako su dječica draga, Ševica. Draga dječica. Ma jebe mi majku! Da ima treba. Ševica, nemoj tako, a tvoj je rođendan. A ne. Budi fin. Ševica, rođendan ti je. Ma jebe mi. Pa vidiš kako su dječica slatka. Daj, reci Nikad halo. unutra, nikad van. Te mogu uključiti telefone, ali nemoj otići kad ti neko veli da imaš velika uha. Ma to nije problem. Ali nije da mene jedan balavac ili ko, da ovako veli, pa to nema smisla. Ajde, možda ima neko drag koji će ti reći da si ti drag čovjek. Ma dobro, nema... Halo? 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 Reci Ševa, halo. Halo? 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 Ej, Ševa, Slušam. imaš klempave uši. Kaj si rekao? Da imaš velike uši. Ko magara. Neću ti odgovorit, majku ti jebem. Ja tebi 2 puta. jedan. Budeš mi došao, majku ti jebem u pičku. Dođi ti kod mene u Rijeku pa ima da ti ih nategne da ti budu još veće ko magarce. Ma hoćeš mi za kurat povući pa ću ti čitavu Titanik ću ti dopeljati gore. Ej, burek ću od tebe napraviti.